Survivors are still being pulled from the rubble by rescue teams more than 10 days after a 7.8 magnitude quake hit the border of Turkey and Syria. Sky News was at the scene when two sisters were rescued from under a bed where they took shelter as the earthquake struck. The people of Kahramanmaraş have begun to reclaim their community after the earthquakes destroyed much of the city. But there are acts of courage and endurance they can draw on here from a small number who were rescued from the rubble. And each one has a tale of wonder. Yine sallanır geçer diye düşündük ama bu sefer öyle olmadı. Direkt bina kaydı böyle. Gitti yani. Hissettim, kaydığını, gittiğini hissettim yani. O da kaydı. Çok kötüydü ama ikimiz olduğu için birbirimize destek verdik yani. Birbirimizden destek aldık. Tek olsaydım kafayı yerdim herhalde hani. Zeynep and Alife were imprisoned within the remains of their 7-story apartment building and would spend more than 4 days without food, water and light. They were freed by an Israeli and Turkish rescue team, and we managed to capture the moment. I could see you in your pajamas. You were shivering. I wonder what it was like. Evet. Ağlıyordum zaten. Mutlu olmuştum çünkü. Titriyordum, evet, çok soğuktu. Çok soğuktu yani. Ayaklarımı hissetmiyordum soğuktan artık. Early in the morning of February the 6th, Zeynep discovered her bedroom was shaking from side to side. She then made a life-saving decision. Bekledim. Sonra zaten aşağıdan kat kat düşme sesleri geldi. Binanın yıkılma sesi geldi. Böyle güm güm gidiyordu. O anda ben kendimi Elif'in kafasını yatağa koydum. Ben de kendimi yatağın altına girdirdim. The pair soon realized they were stuck under Zeynep's bed with absolutely no means of escape. Birbirimize dip dibeydik. Ama sağa sola dönme şeyimiz vardı yani, yerimiz vardı. Sağa sola dönebiliyorduk. Yüksekliği de böyle bu kadar bir şeydi yüksekliğimiz. Oturabiliyordum mesela. Bacaklarım ağrıdığında öbür tarafa dönüyordum. It was damp and it was cold. The temperature plunged below zero at night, so they held on to each other to keep warm.